Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга Бөек Ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассалам алейкум, газиз милләт! Сезләргә бу мөбарәк айның һәр көненә җәүһәр күңел түребездән бер сөю китердек. Теләдек ки, бу мөхәббәт белән авыз ачыгыз. Догалар белән килдек яннарыгызга, теләдек ки, Рамазан белән берлектә керик сезнең күңелләргә. Сөю белән, өмет белән килдек, Рамазанның бәрәкәте белән килдек сезләргә. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия театрының җыр ансамбле һәм Илаһилар халык хорының катнаш чыгышы. Бисмиллаһир рахманир рахим. Киң күңелле бул эзеңдән, бисмилла, бисмилла. Мыскыл ишетәм вактин, бисмилла, бисмилла. Тапаһындар, хурлаһындар, бисмилла, бисмилла. Тик ядең хурланмаһын, бисмилла, бисмилла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ният иттем бу Рамазан аенда күзләремне, кулларымны, йөрәгемне хәрамнан сакларга. Ният иттем уразамны карыным белән түгел, нәфсем белән тотарга. Ният иттем йокларга да гыйбадәт нияте белән ятарга. Җан дусларым, сезнең өчен бу айларда самими догаларымны кыламын һәм сезләрдән дә өмет итәмен, җаны-тәне, рухы белән дулкынланып, бу айны көтүчеләргә хәерле Рамазан насыйп әйләсен. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Башкортстан мөселманнары Диния назаратында вакытлыча мөфти рәисе вазыйфасын башкаручы Айнур Бергалин. Хуш килдегез безнең студиябезгә, Айнур кардәш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, Мухаммад хәзрәт. Менә Рамазан Бөтен бу галәмгә, бу җиһанга бер нур, шатлык, куанычлар белән килде. Безнең Башкортстан Республикабыз, Диния назаратыбызның да мәгънәви һавасына ул бер җан өрде. Бу куанычлы вакыйга. Димәк, тарихыбызның тагы да бер якты сәхифәләре ачыла. Айнур хәзрәт, менә яшьлек дибез. Аның үз карашы, үз таләпләре бар. Тагы да әйтәләр, заманны да хурламагыз. Заман телгә килсә, оялырсыз, диләр. Димәк, заман ул үзе Аллаһ. төшенчәсе ул Аллаһыга баглы. Менә мәгънәви һавабызда матур үзгәрешләр булды дибез. Әлбәттә, бу мантыйклы, чөнки монда матдә һәм мәгънәнең кушылган җиреннән килеп чыкты. Бу аның чишмә башы. Сез инде вакытлыча корылтайга кадәр бу вазыйфаны башкарачаксыз. Әйтегез әле, менә шушы эшләрегездә Диния нәзарәтебезгә ничек яшьлек дулкыны киләчәк? Яшьләр белән, иҗтимагый үзәкләр белән, дини оешмалар белән сезнең хезмәт итү ниятләрегез нидән гыйбарәт? Әлхәмдүлилләһ, вәссалату вәссәламу аля расулилләһ. Бисмиллаһир рахманир рахим. Һәрбер эште башлар алдынан Аллаһ Тәгалә боера, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм боера Аллаһ Тәгалә исеме белән башларга. Һәм дә безнең Диния назаратына килгәндә, һез дә, Мөхәммәд хәзрәт, бар эшләрнең хәлендә мәгълүматтаһыгыз, бар эшләрдә лә белеп торагыз һәм актив катнашаһыгыз. Шуның өчен әйтүегезчә, был мантыклы бер адым булды безнең Диния назаратының гомерендә һәм дә Безнең беренче мөфтиебез Нурмөхәммәд хәзрәт, Аллага шөкер, бик вакытлыча, урынлыча хупланган бер адым эшләне. Һәм дә безнең Диния назаратына был яңы тормышты, яңы һулышты һуларга мөмкинчелек бирде, Аллага шөкер. Һәм дә инде яшьлек дигәндә, яшьлекнең, әлбиттә, үзенең ыңгай яктары ла бар, әлбиттә, үзенең күп тәҗрибәле, абруйлы кешеләре, кешеләрнең әйтүе буенча, үзенең кәмчелекләре лә бар. Һәм дә. Бу кәмчелекләре Артык якларында халык мәкаленендә аны болай диләр инде. Яшьләр белсәләр, картлар булдыра алса, бу дөнья нинди шәп булыр иде диләр. Шулай бит? Чынбарлыкта бит киресенчә. Шуның өчен яшьләр булдыра, картлар белә бар эшнең юлын, хәлен, уларның Тәҗрибәһе бик зур һәм күп. Шуның өчен, Мөхәммәд хәзрәт, безнең ният инде бында Диния назаратына килгәч тә, әлбәттә, мине һайлагандар икән, Аллага шөкер, без яшьлеккә генә карап өмет итәргә тиеш түгелбез. Без яшьлек, яшь кешеләргә өмет багларга тиешбез һәм шул ук очракта безнең олы буындың тәҗрибәһен, олы буындың абруен кулланып, бергә кулга-кул тотышып, иншалла, артабан да шулай итеп, буындарны өзмәйсә генә, тәҗрибәне югалтмайса гына, эште апару ниятен күзаллар кәрәк, иншалла. Айнур хәзрәт, менә халкыбызның авыз җәүһәрләрендә шундый мәкальләр дә бар. Искергән фикерләр тутыккан кадак кебек, тартып чыгаруы бик кыен, диләр. Менә шушы мәсьәләләр белән дә очрашырга туры киләчәк, чөнки хезмәтегез бик күп кырыйлы. Сез мондый мәсьәләләргә ничек карыйсыз? Был мәсьәләләргә фәлсәфәви карар кәрәк дип уйлыйм. Чөнки безнең пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә лә инде катындар тураһында һәм был тутыккан сөйдәр хакында, кадак кебек. Әгәр дә Калдырһаң, катындар ул әйтә, кабырга һөяге кебек ди. Әзрәк кәкрерәк. Әгәр дә калдырһаң, тагы ла ныграк кәкрәя. Әгәр дә тиз төзәйтәм диһәң, ул һынуы ихтимал ди. Һәм дә был эштә лә шулай итеп башлар кәрәк. Был эштә лә шулай итеп башлар кәрәк. Һәм дә артабан да был эшкә шулай итеп карар кәрәк. Әгәр дә һурмаем диһәң, һәм дә яхшыртмаем диһәң, бөтенләй тутыгуы ихтимал. Шул ук осракта төрле якка кәкрәйтеп нитә башлаһаң, һынуы ла ихтимал, зарар ла килүе ихтимал. Һәм дә бер бит әйтем бар, агачлар, яшь агач үсеп чыга урманда, һәм дә әйтә кешегә, был олы агачларны кыркып ташлаһаң, мин яхшырак үсер идем, ди. Шул чакта кеше үтеп бара ла, балтаһы белән олырак, картырак, корыганрак агачларны тунап ташлай. Һәм дә был яшь агач инде куанып үсәм тиһә, килеп чыкмай. Чөнки олы агачлар был яшь агачты елдан һаклаган. Ямгырдан, давылдан һаклаган. Һәм был агач та үзе харап булган. Шуның өчен без был әйберләргә шулай килергә тиешбез. Безнең олы буын ул безгә калкан булып тора, безгә тәҗрибә бирүче булып тора, безне һаклаучы, безне тура юлга юнәлтүче буын. Без ул буынды хөрмәт итәргә тиешбез һәм дә улардан читкә тайпылмаска тиешбез. Һәм дә пәйгамбәр дә саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Безнең милләттән түгел кем яшьләргә мәрхәмәтле түгел, Һәм дә олыларга хакын белмәй, ди. Тугры. Кем дә уларды ихтирам итмәй, яшьләргә мәрхәмәтле түгел, галимдарга хакын белмәй, ул кеше безнең өммәттән түгел, ди. Шуның өчен без олы буынга, әлбиттә, ихтирам менән һәм уларның фикерләрен тыңлап, тормышка индерергә тиешбез, керетергә тиешбез, иншалла. Димәк, мәрхәмәт иткәннәр мәрхәмәт күрер, Әлбиттә. сөйгән кешеләр сөелер, онытмаган кешеләр онытылмас. Дөрес, хәзрәт. Дөрес. Айнур хәзрәт, менә һәр фикер, һәр идея дибез, һәр ният, һәр максатка матди нигез булмаса, аның харап булуы мөмкин. Менә мин әле интернет челтәрләрендә күрдем, хөкүмәттән акча сорап, хөкүмәтнең башын авырттырмабыз дигән кебек мәгълүматларыгыз да бар. Менә Диния нәзаратының менә сәгать кебек, атом реакторының сәгате кебек эшләвен теләсәгез, телибез аны. Ул бөтенебезнең дә асыл максаты. Без барыбыз да Башкортстан мөселманнары Диния нәзарәте ул безнең иң зур байлыгыбыз һәм без аның мәдәни йөзен күрергә телибез һәм ул заманча булуын телибез. Менә матди якларын, аның эчке илаһи низам структураларының эшләүләрен сез ничек тәэмин итүләрне күздә тотасыз? Әлбиттә, был статья сыккан, мин үзем дә күрдем, был безнең Журналистларның бер яраткан алымы, статьяның башында исемен бик нык кыскырусы һәм дә бик нык колакты кыркусы итеп язырга яраталар. Әйе. Әлбиттә, әзрәк кире корып язылган. Әмма шул ук очракта статьяны укыган чакта унда төп мәгънә шул әйбердә. Без хөкүмәткә Хөкүмәтнең елкәһенә ултырып, бернимә лә эшләмәй ултырырга ниятләмәйбез дип фикернең шулай итеп йиткерелүе бар ине. Әйткән сагымда ла шулай итеп фикер йиткергәйнем. Әмма монда язып куйганнар, без таләп итмәячәкбез. Әлбиттә, караганда канундар буенча безнең дәүләтнең, үзегез дә беләһегез, хәзрәт, безгә Хөкүмәт тура итеп ярдәм күрһәтә алмаячак. Ул безнең ил кануннары буенча ла барланмаган, күзалланмаган һәм дә был мөмкин түгел дә хәтта кайбер очракларда, күпчелек очракларда туры юл буенча. Буны кануннар буенча, закон буенча шулай. Әмма килгәндә инде, әлбиттә, бар әйбер акчага барып терәлә. Һәрбер байрам, Һәрбер мына ифтар узгару. Шул ук очракта без аңларга тиешбез, без мосылмандар буларак, мосылмандар үз хәлләрен үзләре хәл итәргә тиеш. Һәм дә Аллаһ Тәгалә әйтә лә инде, күп серле хәбәрләшүләрнең файдаһы юк ди, әгәр дә унда кешеләр яхшылыкка өндәмәһә яки садака түләүгә өндәмәһә ди. Шуның өчен безнең диннең төп максаты һәм һәрбер һөйләшүнең, һәрбер әйлә әңгәмәнең, менә бүгенге кебек тә без кешеләрне өндәргә тиешбез яхшы эшләргә, яхшы фикерләргә яки матур итеп инфак буенча, матур итеп садакалар түләү буенча. Әгәр дә. Димәк, сез бу матди халәтне тәэмин итәр өчен Аллаһының, Аллаһ Тәгалә бер хикмәте белән бер ишекне япса, рәхмәте белән тагы да бик күп ишекләрне ачар, дигән хәдис шәрифкә таянып тәкъдим итәсез. Аллаһ Тәгаләнең бүгенге көндә караганда Аллаһ Тәгалә менән ябылган рәхмәт ябылган ябылган рәхмәт ишекләрен күрмәем. Әлхәмдүлилләһ, безнең яңа килгән хөкүмәт тә ыңгай карай, һәр төрле яктан ярдәм күрһәтү җәһәтеннән фикерләрен белдерә һәм дә адымдарын эшләй, Аллага шөкер. Һәм дә инде безнең үзебезнең арала булган. Күп кенә эшкуарлар үзләренең ярдәмен белдерергә ниятләрен белдерәләр. Һәм дә инде мосылмандар үз тормышларын үзләре хасил итәргә тиешләр, үзләре барларга тиеш. Чөнки бер дә стереотип барлыкка килеп чыккан диләр дә инде. Әгәр дә берәй имамды күрһәк, әгәр дә берәй шул өлкәдә эшләгән кешене күрһәк, хөкүмәт вәкиленә килә лә берәй нимә һорай башлаячак та инде. Бу стереотипка әйләнеп киткән. Әлбиттә, без улардан ярдәм һорарга тиешбез, берәй байрамдарны узгарга, берәй телевидение ярдәмен һорарга тиеш. Бында бер һич шик юк, улар да куана, безгә лә кәрәк, хөкүмәткә лә кәрәк, һәм дә әйтһәләр дә инде дин белән хөкүмәт аерылган дип, был элекке вакытка бәлки тура килгәндер, әмма бүгенге көндә дин һәм хөкүмәт, безнең диния назараттары, ул хөкүмәт белән кулга кул тотынышып эшләргә тиеш һәм эшләп киләләр, Аллага Тугры фикер, чөнки безнең дәүләтебезнең дә, диния назаратыбызның да, дин тоткан кешеләрнең дә ватаны да бер, шатлык-куанычлары булса, хәсрәтләре дә бер төрле. Дөрес, дөрес. Был матди яктан диния назаратын тәэмин итү буенча безнең бында бүгенге көндә фонд барлыкка килтерелеп, килтерелү хәлендә, килтерелеп ята. Һәм дә безнең фикеребезчә, икенче регионнарда йыйган кебек, акчалар, ул кәрәкле товарлар, мохтаҗлар өчен, кәрәкле берәй дин проектлары өчен был фонд булдырылу өстендә һәм дә, иншалла, буның төп максаты шул дини проектларны тәэмин итү максаты булачак. Инде, Айнур хәзрәт, дин әһелләребез хакында. Менә химия укытучысы химиядән башка һичбер нәрсә белмәсә, димәк, ул химияне дә җитди дәрәҗәдә белми. Шул ук дәрәҗәдә математика укытучысы да математикадан башка бер нәрсә дә белмәсә, димәк, күңеле белән бер ул шагыйрь дә булмаса дигәндәй, димәк, ул да камил математик түгел. Шул ук дәрәҗәдә дин әһелләре дә Диннән башка һичбер нәрсәне белмәсә, димәк, ул динне дә яхшы белми. Менә сез заман имамнарына, дин әһелләренә нинди таләпләр куячаксыз? Бик матур һорау һәм һоравыгызда явап та бар, Мөхәммәд хәзрәт. Аллага шөкер, заман имамдарына инде Талаптар бик зур бүгенге көндә. Әлбиттә, заман имамдарына ул талаптарды мин дә куймаем, хәзрәт, сез үзегез белеп торагыз, заман үзе куя ул талаптарды. Чөнки имам дигән һүзнең төп мәгънәһе ул безнең лидер, ул безнең иң беренче баручы дигәнне аңлата. Һәм дә үз вакытына килгәндә безнең пәйгамбәр галәйһиссәлам ул замандың лидеры булып тора бит. Ул пәйгамбәрлек булмаһа ла, ул вакыттың бер узаманы һәм лидеры. Ул матур итеп һөйләшә белгән, аралашкан. Шуның өчен күбеһе әйтә оны иң матур телле гарәптәр милләтеннән кеше ине дип әйтәләр. Әйе, иң көләч йөзле, татлы телле ул сөекле пәйгамбәребездер. Тугры Әйе, фикер. әйе. Шуннан соң ул иң матур итеп сауда эшләрен алып бара. Ул иң яхшы дипломат булып һанала. Ул төрле яктан камил бер инсан булган. Төрле яктан, кая яһәттән генә карамак та, уңа карап үрнәк алырлык кеше булган. Һәм дә бүгенге көндә лә имамдар пәйгамбәр галәйһиссәламнең сөннәтенә ияреп, Уның яшәгән гомеренә, сираһына ияреп, камил булырга тиеш. Бүгенге көндә кешеләр белән аралашам диһәң, ул төрле әйберләргә дә белер кәрәк, төрле әйберләрде. Ул бу һин белергә тиешең замана, заман һулышын, ул политика инде, сәясәт. Ул икътисадты белер кәрәк. Ул белер кәрәк кешеләр белән ничек аралашу тәртибен. Төрле-төрле әйберләргә, төрле гыйлемдәргә ия булыр кәрәк. Һәм дә инде, әлбиттә, безнең информацион быуат, информацион технологияләргә әһел булыр кәрәк. Менә Мөхәммәд хәзрәт һеҙгә генә килгәндә, без һеҙҙең матур студиягыҙҙа матур тапшырыу яҙҙырабыҙ. Был бит үҙе бер ҙур ҡаҙаныш, бер ҙур баһалы эш. Ошол әйберҙе барлыҡҡа килтереү. Һәм дә, әлбиттә, һанарға әйтергә була, ошол аҙымдар, ошо ҡаҙаныштар ул заман иманының, имамының, заман имамының ҡаҙаныштары, эшләгән эштәренең бер нәтижәһе һәм уның заманға ҡараған күҙлектәре заманлыса һәм урынлыса дип иҫәпләйбеҙ. Һәм дә шуның өсөн минең дә талаптарым имамдарга шул булыр ине. Улар өйрәнергә тейеш, улар заман менән бер аҙымда атларға тейештәр, технологияләрҙе өйрәнергә тейештәр һәм дә мәсеттә генә бикләнеп ултырырға тейештәр түгел. Ул имам ул иң беренсе йәмғиәттә эшләй торган шәхес. Димәк, ул милләтне сәламәтлек ярларына алып чыгучы шәхес. Әлбиттә. Айнур хәзрәт, менә сез әле әйтеп киттегез, динебез ул тормыш дине дип. Һәм тормышыбыз сәясәтсез, икътисадсыз, гыйлемсез, мәгърифәтсез, әдәбиятсыз түгел. Әлбиттә. Менә бер сәяси мәсьәлә. Менә сез тормыш сәхнәсенә, Диния нәзарәтенең хезмәтенә аяк бастыгыз. Сез килгәнче Диния нәзарәтебездә мөфти хәзрәтләре Нурмөхәммәт хәзрәтләренең ике урынбасары да бар иде. Алар менә үз вазыйфаларыннан баш тарттылар дип аңлыйбыз бит инде без аны. Моның менә сәбәбе нидә? Аларның эш проектлары, киләчәкне күрешләре икенче төрле булгангамы, я булмаса сезнекенә, сезнеке кебек булмагангамы? Менә шушы мәсьәләләргә дә бер ачыклама бирсәгез иде. Мөхәммәд хәзрәт, был һораугызда бер әйтәйек инде, дөресләү моментын керетәйек. Үз вазифаларыннан баш тартманылар, үз вазифаларында калырга ният белдерделәр. Әй, унда бит инде эш торды, кем дә беренче урынбасарлардан, кем дә был рәислек вазифаһын башкарырга нияте бар дигән. Ул нияттән алдангы килгән урынбасарлар баш тарттылар. Әмма үзләренең урынында калырга ниятләрен белдерделәр дә, һәм үз урында кем бар, үз урында торып калды урынбасарлардан. Һәм дә үзе үз очракларында минем кандидатурама улар үзләренең тавышын бирделәр дә һәм тапшырдылар инде үзләренең мөмкинчелекләрен дип әйтерлек. Һәм дә инде аңлар кирәк, бер урынбасарның сүзләре искә калды. Яңы әйбер килһен өчен иске әйбер камасауламаска тиеш ди. Шуның өчен әгәр дә без команда менән үзгәрүләр теләйбез икән ди, безнең яшәп килгән командала киләчәктә барып камасауларга тиеш түгел, ә яңы килгән һулышка ишекләр ачырга тиеш дигән фикерләр яңгыраны. Һәм дә мин ошо фикерләрне лә бүген тыңлаучыларга еткерәм. Һәм дә уларның ихтыярын хуплайым. Әлбиттә, минең фикеремчә, һәм дә күп имамдарның фикере буенча был бик дөрес адым дип иҫәпләйем, иншалла. Моңа сезнең фикерегезгә нур булып кына кушылып, хочу цитировать библейское выражение, пока совершенное не придет, несовершенное не уйдет, диләр. Әлбәттә, бу гасырлар төпкеленнән килгән хакыйкать. Айнур хәзрәт, менә баштан ук әйтеп киттек, җөмләбезгә, Башкортстаныбызга Рамазан ае килде. Без, дин әһелләре, Ватаныбыз, солтанатыбыз, Башкортстан җиреңне үбеп, дидек догалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри, дип догалар кылдык. Менә ул инде беренче ун көне үтеп тә китте. Якынлашып килгән Кадер кичәләре һәм Рамазан ае уңаеннан халкыбызга теләкләрегез, догаларыгызны җиткерсәгез иде. Әлбиттә, безнең халыкка теләкләрем зур. Һәм дә ошо көндәрдә, һәм дә Рамазан аеннан тыш та һәрчак дога кылып торабыз. Бер безнең шагыйребезнең шигырь юлдары һымак. Бер адым алга басам да әйләнәм мин артыма, кайда баскандар икән дип күз һалам мин халкыма. Һәм дә Бик зур мәгънәләр яшерелгән был. Бу Мәҗит Гафури. Бик зур мәгънәле юлдар. Әлбиттә, бер адым алга басыр кәрәк тә һәм әйләнеп карар кәрәк, кайда халкым яшәй, ни эшләр бөтерә икән дип. Һәм дә югары дәрәҗәле кешеләргә лә шундый өгет-нәсихәтем булыр ине. Караһындар, халыкты барлаһындар. Һәм дә. Шәехзада Бабич әйтүе шигырьләре юлдарында һамак Ал да нур сәс халкыңа дигән девиз белән яшәр кәрәк һәм дә бөтен шәхесләргә, бөтен мәшһүр был халыктың вәкилдәренә әйтер, йиткер һүзләр. Яшәр кәрәк узаман булып, яшәр кәрәк халыкты уйлап, халыкты барлап, икенчеләргә лә нур һибеп, икенчеләрнең дә тормышын яхшыртам дип. Мәкальдә әйткәнчә, ир үлер дә, дан калыр, шуның өчен был дөньяла күбрәк булһа ла без матур эшләр эшләп, Күбрәк булһа ла халыкты дөрес юлга өндәп, күбрәк был халыктан йәннәт әһелдәрен сыгарыр кәрәк, иншаалла. Һәм дә ошо изге Рамазан аенда был догаларды, иншаалла, Аллаһы Тәгалә тарафына юнәлтәбез һәм дә халыкка мөрәҗәгать иткәндә күбрәк Фани дөнья тураһында гына түгел, ә ахирәт тураһында ла уйлар кәрәк. Һәм дә кем дә кем ахирәт тураһында уйлаясак, кем дә кем ахирәткә карата үзен юнәлтә, Аллаһы Тәгалә уңа был дөньяһын да өстәлмә рәвештә генә биреп тә куер, ди. Шул мөрәҗәгатем күбрәк Мәңгелек әйберләр турында фикер йөретергә, уйларга һәм дә үзебезне мәңгелеккә, мәңгелек тормышка әзерләргә, иншалла. Хөрмәтле телевизор караучылар, без дә олуг халкыбыз, җәмәгатебез исеменнән Айнур хәзрәтләренә зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман белән Раббым хикмәт белән ачсын аның күңелен, халкыбыз аңласын аның сүзен дип догалар кылмактабыз. Каршыгызда Башкортстан мөселманнары Диния нәзаратында вакытлыча рәис, мөфти вазыйфасын башкаручы Айнур хәзрәтләре Бергалин булды. Бүгенге очрашуда нәкъ Айнур хәзрәтләре әйткәнчә, аткан саен ал таң, Керсен безгә аң дип, бүгенге программабызны тәмам итәбез. Сезләргә, Ватаныбыз балаларына гүзәл әхлак, нәселләребезгә фазыйләт яки өстенлек, зәфәр, җиңүләр казанып яшәүләр насыйп әйләсен. Амин. Амин.